Meghalaya langpanga barat thurpak sikari bianglong arlo towar nang kesalam dia pan kabor i. Meghalaya lapen kari bianglong ahoy along ke doara da kisung non puta judun i lapen jogun i. Sorkar atumpen komen tusi ahoy along ke doara da pan monsam ki pipo. Mate give and take police ya hok weglo mapusi rada tumpen karjupon padu. Ate mati jong ni pai kresir ke barni sitame Meghalaya langpanga arong arat thurpak pen kari bianglong arlo nang luci langkeroy arong along towar kasalam dia pan bang sisai pangceng pon tanglu. Bang sobirta ke long pen ahoy along ke doara mat KSA Hamren Regional Committee lapen Socheng Amreng Border Development Committee atum celang se adi maklong longan pali dun pen tawar ka selama saya bangke pangton pon koklo bonta halapu Meghalaya asora bangke jopar ni ta hoelong kupi ko son pen se long leka cerai long jima pansai ke klem kangton pon pedera joksi mati jong ni phaing koyar ni le thot setame am ila pen lang long chora rong along black topping tawar ka selam ji aphan ke ong tung armu wangsi sai ke klem pon pangcheng pon thulilo bonta KSA Hamren Regional Committee lapen Socheng Amreng Border Development Committee lapen rai komasa khatum chelang thusi ke klem pangton pon thu cheklo ahoy lam ki kapang samji aphan Assam Sarkar lapen Meghalaya Sarkar ang bong tame jingki chethan pado pon tanglo bonta piniar nianta thangnat ke mesana tomon ka bedera jok ahoy long ke doa kar biara tum jopar ni tame aok che komrom bensi do thak nanglo bangso lama puthak tim kar bianglong ke japona CEM Dr. Tuliram Rong hang aphan prap jin bela bangso kisung pen ni pajokra ahoy long mon sam lapen kaching thura monjir nang pajap thapus ahoy long ke doa rada tum pen kachuningri padikrim pon Hamren perosta mingtirang kilo abirta Malong News. Nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.